Re! Viss ēters ir te! Ну, давайте вспомним про нашу музыкальную гостью. С нами ведь сегодня Катерина Сретенская, которая уже порадовала нас музыкальным выступлением. И которая уже призналась, что обязательно... спортом не интересуется, хотя берет как высокие ноты, так и низкие, и очень долгие. Там же надо обладать, ну, как говорят спортсмены, дыхалкой, объемом легких. Кать, как справляешься? Ну, я люблю легкую атлетику, я бегаю периодически, но я больше люблю смотреть спорт, спортивные игры, люблю хоккей. А дыхалка — это занятие, еще раз занятие именно в вокальном плане. То есть занятия вокалом будут похлеще, может быть, с какого-нибудь тренажерного зала? Я не сомневаюсь. Пение — это очень тяжелое. Это да, это нелегко. Катерин, ну, насколько нам известно, сейчас ты работаешь над созданием альбома, уже целого альбома, правильно? И песни туда войдут именно твоего собственного сочинения, потому что сегодня ты выступала у нас с каверами, а это песни уже, которые ты пишешь сама. Вот скажи, на каком языке тебе лучше пишется? Мне лучше пишется на английском языке. Я не знаю причину, но на русском и на латышском мне довольно сложно писать. Я тоже стараюсь, но легче всего мне получается писать на английском. Катя, а что... Да, продолжай. Да, извините. И мой главный сингл, который я сейчас записываю, и в скором времени я его выпущу, называется «To the Moon and Back». Ой, я знаю такую песню, кстати. И это не кавер, да? Это моя песня, и я ее записываю. А что мы сейчас услышим в прямом эфире передачи «Маленькая пятница»? Сейчас вы услышите The Beatles, Golden Slumbers. Супер. Ну что ж, оставляем наш телевизионный эфир исключительно для Катерины Сретенской, а мы с Андреем Дмитриевым попрощаемся с вами до следующей среды. Пока-пока. To get back home, once there is a way to get it back home. Sleep, pretty darling, do not cry, and I will sing a lullaby. Feel your eyes, smiles awake what you in your eyes. Sleep, pretty darling, do not cry, and I will sing a lullaby. To get it back home. Once there is a way to get it back home. Sleep, pretty darling, do not cry, and I will sing a lullaby. Boy, you've gone again. You're gonna carry that away.